Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangpipedet aputhak puthot Mohon Terang pen pherangke amei kangnipon. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Borpung Longki Hanse arong amekar Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangpipedet aputhak Karbi Longri Abirta lapen prekjam prekjam Karbi Anglong arlo news channel along paklangponlo. Lasi bangso aputhak puthot Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim pivek abangphu Mohon Terang pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon angkok alamthe ke lapu henlo. Borpung Longki Hanse arong amekar Karlitang Rosmi Terangpi ahem asor asarpi pen kasiksak dokoklo. Aphi Borpung alongsi kekim ponpo pu ahut anke barla apor arve nangkele ahut ansi hem kekim adim ahokpet pen ahem ahemphu pen kekimji hukum longlo. Ansi contractor pen hem kekim akenangsot anta nangpalelo. Kelele ke sangti arlong chotlo lapen kekim kerang atum kelong nangji atangka ta 500,000 an nangpi-etlo. Sita barla apor arve kejangpik ajok sangti arlong pon longledetlo. Athema Borpung asangti keheno Tarapung pensi sangti kepon angkok. Bangso ajoksi kimpi longledetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu bangphi lapen Karbi Anglong arat atum ta manghu nangne lake tangvekji pusi bangso pherangke amei along pen pachinipon. Lapen contractor sitame thangnat adai ave arve kejang ajoine chot pusi Mohon Terang lapen Bidya Sing Terang pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke athengno kaningjepon alamthe pen le arjupon sinang. Nilip Borpung pen Longram Hanse nangkelo abirta, Public TV Karbi Anglong. Ni pherangke amei kangni nangkok ke lahenlo, lapen pherangke atum aphan kachopha ta apor apeng pen nangle apot nelitum pherangke atum aphan pachorolo. Pini pherangke amei kangni nangkok alamthe abangke lapu henlo ho ke Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim tangtedet pusi Karbi Longri Abirta along theklong. Anke hala kekim damji ahut apor abangke kadokave contractor abang ta kele nangji ahormu an abang pale damlo. Anke ahemphu atum abangke ladak thoi si kimji, inglong si kimji, ba dak si doji, dak si doji, laso clear reason abang avedet amatsi itum mistri atum abang ta kepatang damji ako kekim patang, kekim damji aphan abang itum ta kim damlo daklo. Lapen hala contractor abang ta kodak dak pangkim ponde lahai kamatha dun ton amatsi patang dun thekthereklo. Anke main alam ke lahenlo ho. Non kekim damji un ahut abang hala dak sangti arlong ke bangphutin ta chini. Borpung a Hanse arong asangti keheno. Athe mimi neli henlo mistri lo, mistri ta. Anke laso pen goithoi goithoi la paten ton thap amat ahemphu atum abang, ahem ahemphu atum abang paten ton thap amatsi ahem abang barikha nangle amatsi ahem abang tangtedetlo. Sangti lapen arlong kele damji ajoine amatsi tangtedetlo. Anke contractor abang ta kam klemkle aphrang nelitum aphan 500,000 nangpi-etlo. Klemkle aphrang lo lake, itum abang ko mistri aphan 500,000 nangpi-etlo. Anke non abangke hala pherangke amei kangni nangkok, kachethan nangkok abangke lahenlo, ahem tangvekji. Lapen kethe keding atum ta, ako ilitum rat atum ta manghu nangne, lake Tarapung Borpung atovar alam abangke abangphutin ta chini. Lasi ko-an apor si gari kedam un ma, ko-an apor si gari kedam-e ma, lasi abangphutin ta chinirep apot lake manghu nangne rat atum, laso ahem tangvekji. Just kadokave kelele ahormu ta thangta avelo, hadak just sangti pen arlong avelo kelele. Laso ajoine cholo barikha nanglerok amatsi laso ahem tang thekhere. Ketang ha tangvekji, neli henlo mistri. Neli lam lam ta pajirmi dam uta thethelang. Pajirmi dam uta avelo, kaningje alam ta avelo. Lasi rat atum manghu nangne, laso alam abangke tangvekji ahem, sangti arlong kele damde aphan cholo. Oh, neli henlo apuriya ke, seta neli ta lamthe keningjedunji pu ke avelo, thang ana beta avelo. Seta bakikini neli ta ningjedun nangkoklo. Pini lapu la mistri atum ta dolo. Contractor jitu keklem damji abang ta bang keklem dam kali in barikha nanglero apot. Bikhekhoi abang ke kechok amde ke ahem king tang namledet apot abang ke nelitum apuriya hala ne-ik atum he. Dak ha Diphu solo dak van dena. Hadak le pini nang laso kachingvai tot amat. Neli hadak neli tipi dis jitu Rusmi Terangpi asarpi aphan ta pulo dak vangjinlo. Halatum ta ipor ke vangpo pulo. Ha aphi ke hei vangvelo pulo. Amat lapu ta mate hala ko vangvelo pu ahut abang ke ako mistri kata contractor abang ta cement rod lahai abang mate pale-etlo. Ke mistri aphan ta poisa pi-etlo bo 50,000 ke. Abang ke ha aphi abang ke bali arlong abang ke ha Borpung eng athai ave. Ke dak Tarapung pensi pon nangji. Amatsi ingke ave nangleroklo. Abang ke bali arlong abang le den. Mistri atum ta dam ke damlo bo. Hopta isi damlo, nini ne kedo damlo. Abang ke la bali arlong ave ma latum mistri atum ta chevang ruplo. Bali arlong keponpo pu abang ke ingke harve nangleroklo, pakreng sinang, pakreng sinang pu ma bali arlong abang le ledun. Mate ahem ke nang datang te pinlo. Shuttering ta la-etlo. Lapen abhiti ta hut-etlo. Se